Banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruaacni ti̱ti̱. Ɛnɔ, pälɛ rɔɔdɛ piny kɛ ɣöö bi mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi liŋ. Bi rɔɔdɛ kɛpɛ kä, kɛ ɣöö kɛ very important message ni kɛ tin kɔn thöp kɛ. Ɛnɔ, go̱r kɔn bi kɔn ti kɛ liɛŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaaran banɛ ti kɛ liɛŋ thi̱n. Bi kɔn dee kɔn thek tin dee kɔn naŋ rɛy jiäkni banɛ kɛ ŋäc. Ɛn liɛŋ ni jɛ kɛl mi daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Thank you, thank you, thank you. Ɛn Rɛl Col cä bi raar yɛn thaak mɛ tɛmɛ. Ɛ nyuak video kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nyuak ɛ jɛ. Ɛ thaak rɔw. Gua̱a̱th te nɛy thi̱n. Kä gua̱a̱th ɛ thaak mɔ kä ji̱ channel gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. Thank you. You're welcome. Min bäŋ raar ba lat kuämɛ nhiamdun yɛn diɔ̱k yɛn liŋ. Mal mi gɔaa bä ruac kɛ päl piny ɛmɛ cin ruac ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ tɔ ti ti kɔŋ li bak nɛ ɔ. Bi ruac ni kɛ luäk. Kä ti kɔn rɛl rɔ̱dan rɛy dhɔran ti lɛr rɔ. Ɛn ɣöö kuäth kɔn. Kuäth kɛ raan mi thilɛ mi ci raan rum kɛ raan personally. Cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö nɛnɛ bi kueth ni ram mi tiɛ mi ci rum yɛn jɛ. Ci ɣän la kuethä. Kä nɛy la kuethä kɛ nɛy ti te mi luɔtdä kɛ kɛɛl. Raan ɛ waŋ ŋäc cɛn kueth baŋ ɛn a kueth kɛ ɣöö ti mi luɔtdä. Thank you. Ɛ Rɛl Col. Mi dee lar yɛ walɛ yɛn ji̱ dhɔra. Nasir, Maiwut, Nyilith Kɛɛliw, Bulbek, Lɔw Nuɛɛr community, Gaawɛɛr community, Lak kɛnɛ Thiäŋ. Let me tell you something. Mi tëë mi kui̱c kɔnɛ. Go̱o̱rnɛ jɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Wɛɛr. Banɛ ŋa̱c kärɔ̱. Ɛŋu tuɔɔkä kɔn? Min jakä kɔn ja̱ ni kɔrɔ kɔn kärɔ̱dan ɛŋu? Kä mi lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ gaat kɔn kɛn mi bi rɛy lɔɔkä tɔ. Banɛ rɔ bɛ näk kɛ gaat ni kun rɛy lɔɔkä. Cäŋ ëëdan jɛn ɛ ca lɛl kɔŋ cor alɛy cɛ no̱o̱ŋ rɛy nhial kɛ nhial. Kä cɛ dee no̱o̱ŋ piny duŋni ɣöö ya gat kɔc lɔl tɛm jakä bɛ näk. Ɛŋu bä yɛn ɛ thi̱n ɔ mi ji̱ raan kɔc lɔl tɛm? Ɛ Rɛl Col mi rɛy yɛ walɛ. Tɛ lɔcdä kɛ Nasir. Tɛ lɔcdä kɛ Maiwut. Tɛ lɔcdä kɛ Pagak. Jɔkɔw kɛnɛ Malɔl Gaos. Kɛ Loŋ Cuk. Kɛ ɣöö kɔn mi thilɛ kɔn rɛk dɔ̱ŋ ca kɔn dee ti̱i̱t ko̱r. Kɛ ɣöö dee kɔn kɛ rɛk kɛ SPLA, SPLM. Ba kɔn ti̱i̱t ko̱r kɛ ɣöö ba dhɔran ba mac. Ciɛ jɛn. Mi dee ku lar walɛ mi dee bä ŋäär raar. Cä bi let kä cä rɔ yɔr la TV kɛ tin cä liŋ kɛ ɣöö bäkɛ loc. SPLA, SPLM, Southern Sudan Liberation Movement. 1956, 1955. Kɛ Nuɛri. Southern Sudan, SPLM, SPLA, Southern Sudan Liberation Movement. 1975 kɛ Nuɛri. Southern Sudan SPLA Liberation Movement, 1983 kɛ Nuɛri. Kä you are the foolish majority. What happened? Ci Gäräŋ ci kɔn wän joc. Ci Mabil Riak kä Nyanya Wan ci kɔn joc. Ko mëë ciɛ wut mi la cɔal i̱ Cuɔl Diɛt cɛ näk. Cɛ kum naŋ rɛy. Näkɛ jɛ truly. Näkɛ wut jɔal i̱ Pon jɛ nɛ näkɛ. Kä liɛt nya ruac. Ca moc kɛ mec da̱ŋ rɛw ti luɔt. Cɛ Cuɔl Diɛt cɛ näk. Cɛ kum naŋ rɛy jɛ. 1975 ca na wä lɛp tɛt. Mi ca jiɔ lɛp ruac ci pet. Mi ca jiɔ lɛp tɛn ci path. Please, mi dee ku la̱r i̱ walɛ ɛ ji̱n ciek kiɛ ji̱n nyam mi tɔt kiɛ ji̱n ciek mi di̱i̱t. Ŋäcni mi a kɔakɛ. Nyanya wän ɛ wun wiak ŋut yɛt jɛ nɛ naŋ rɛc mi ca wut tɛn näk. Ci Mabil Riak ciɛ wut Gaa-jaak kä ciɛ Ja̱a̱ni ciɛ ben kɔk kɛ mec te luɔt da̱rɛw. Ciɛ Cuɔl Diɛt ciɛ ŋut yɛt ciɛ näk. Canɛ riɛk. Ci Mabil Riak ciɛ kumɛ ciɛ naŋ rɛc. Kɛ 1975 ca na wä lɛp tɛn ca Ga̱c Tut ca lɛp tɛn. Kuany Lat Jɔɔr. Wärä Berith kɛn diaal cakɛ lɛp tɛn ci nɛy diaal luny dɔɔr. Kɔn Cuɔl Kulaŋni. A wal mi ruac ji̱ ruacni kä ɣöö ŋäcni history. Cu bam ni jɛ kä ɣöö nɛnɛ ŋu nyiec nakɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ kä ŋul yɛn a lar ja̱a̱ŋ jiäk ɛnɔ. Ji̱n ŋa rɛy Nuääri. Kumɛ lɛ kɔn a tuɔɔk kɔn bapɛ mac ɛ kɔn. Ɛŋu la mac ɛ kumɛ kɔn ɔ? Thiec rɔ ji̱n ciek ɛmɔ, kä thiec rɔ ji̱n nyamɔ, kä thiec rɔ ji̱n gat ɛ tɔt ɛmɔ. Mɛ lɛ kɔn kumɛ a tuɔɔk ɔ yɔc ɛ cop. Bapɛ mac ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Why? Mi dee jɛ kulɛ thiec kɛ jɛ walɛ. Jɛ ni ɛ comment section. Mi kui̱c kɔn gɔ̱a̱r. Mi kɔn ɣa̱a̱li tin lɛ kum wa jɔɔny. Ba ben mac jɛ nɛy ŋäc gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r yɛ piny guamɛ. Yɛn diaal nyuak ruac ɛmɛ, share jɛ, kua jɛ share, kua share. Riek Machar right now. Wä jɛl. Gat da̱ŋ bärɔw ti gɔw ti politician ti jɛ kɛɛl. Bädɛ. Ca kɔn näk kɛ 2013. Näk 2013 ɛ second kiɛl. Ca kɔn näk kɛ 1984, 85, 86. Muɔth SPLA bɛ jɛ piny kä Boŋa. Näk kɛ näk kɔn. Gaa-jaak kä ŋa̱ni. Cikɛ Nuääri. Number one. Number two, canɛ wä government ca kɔn moc kɛ 10 years. 10 years mi wi̱i̱ kɛ thuk kä kuäär Southern Sudan ba ji̱ gɛr. Cieŋ ëë ci Riek Machar rɔ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän banɛ rɔ cuŋ ciɛ Riek Machar kä rɔɔdɛ. Te Pakɛn thi̱n, te Nyandɛŋ thi̱n, te Wadabɛr thi̱n. Ci ja̱ŋ lar ca kuäär ca gɛr kɛ nɛy. Ɛ kuäärä. Cu jɛ lar yɛn Nuääri gɔaa. Gat rɔ nuay. Ɛ jɛ ram ëë näk naath kɛ 2013. Cɛ ku luɔth ɔ nuɔɔk kɛ liwä liaa. Tin liath in Nasir, Jizira, Bentiu, Nasir. Mɛ ti thin liath i̱ cɛ. Kuanɛ ben kä puɔ̱ny kä ɣöö ni la bä puɔ̱ny. Mɛ li̱w kɔn ɔ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ lar lo̱k ɛ Nuääri. Ji̱ ram mi kuɛ lar nɛnɛ mi ci ja̱ŋ lar lo̱k ɛ Nuääri gɔaa. Ɛ ji̱n ŋa rɛy Nuääri? Ɛ ji̱n ŋa rɛy Nuääri? Ram mi lar ɛ mi ci ja̱ŋ lar lo̱k ɛ Nuääri kä biɛ wä lar ɛ ku ja̱ŋ ku support. Ɛ ji̱n ŋa? Banɛ jek kä chapter 2 kä video dɔ̱diɛn go̱rɛ nɔ bi nyuak ɛn video dɔ̱diɛn ɛn bi ku gɔaa ku dir ti kɛ liŋ thi̱n.